ดีครับปลาแบบเหงาเหงาซึมซึมเศร้าเศร้าซึ้งซึ้งไม่ใช่ก็เดี๋ยวต้องหาเพลงมาเปิดสักครู่รอเปิดเพลงแป๊บนึงนะครับคือคือตอนนี้ผมเปิด YouTube แต่สิ่งที่ผมเจอคือสปอยเว้ยอย่ามาแนะนำช่องให้กูไอสัตว์โคตรเชี่ยเลยเออแบบคือเข้าเว็บ YouTube เว้ยเจอสปอยเลอร์เว้ยเจอสปอยภาพอีกแล้วอ่ะไม่เลิกสักทีไอ้ส้นตีนเนี่ยแม่งเปิดเพลย์ยาอีกแค่เพลงดีกว่าอ้าวผิดอ้าวพาไปซะแล้วอ่ะนานนี้แหละระหว่างระหว่างนี้ก็รอไปก่อนสักพักเราดูไลฟ์ของอังกฤษนะของญี่ปุ่นผมดูไม่รู้เรื่องขนาดอังกฤษผมยังดูไม่รู้เรื่องเลย all scene clear all existence void แผนแห่งการชำระล้างแหละใกล้มายังพี่น้อง all sense clear all sense clear all s s all x s a s t n a ไม่เขียนว่าไงวะ e s i s t e n e คือตัวมันแปลนี่ all sense clear and สัมมาทิฏฐิแจ่มแจ้งทำลายเป็นโมฆะ อยากรู้ว่าแปลไทยแปลไงวะ มากลับมาหน้าเดิมดีกว่าโอเคปิดก่อนเดี๋ยวมันจะมาแล้วหรือว่ามันมาผิดเวลาตั้งค่าขั้นสูงรายการการเล่นเปิดเครื่องเล่นนะแท็บใหม่โอเคมาแล้วจ้า I bet you didn't waste any time as soon as you heard that Inazuma was organizing a test of courage event, right? เปิดมาใกล้โตอ่ะใช่ You? Oh, what am I doing? Well, obviously I'm here scouting out the place. I've been investigating the area and I've already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. โอเคเสียงน่าจะประมาณนี้แหละพอได้ละ I'm Max Middleman, and this is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. เทรลเลอร์เริ่ม
เฮ้ย A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. มีข่าวลือ So คอยเวิร์ด please ฟิเศษ be sure to exercise caution. จัดการโอ้เช็ดฮิโตะ How was that? Were you scared? อ๋องานอินาสมะว่ะ Who goes there? ใครวะ So, is there really a ghost around here? Like this time, I have a feeling that it's staring right at us. Are you ฉันได้ยิน talking to me? พูดฉันนะเด้อโอ้หมอ Jester, I have completed the task you gave me. From this day forth, Balladeer and แบด Kabuki เดีย Mono และคาบิโบโน will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? แผนเหรอ Tori. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. ฟาเดเลอร์ว่ะ Squall and Fury. You dare to gaze upon me? Dare to mess with me? Too late for regrets. Have fun with this gift. Scaramouche, the mere fact of your utility does not make you indestructible. ถึงเวลาชำระล้างบาปใช่ปะแล้วก็มีโฆษณาเด้งต่อหน้าขอบคุณมากครับ แจกใหญ่ก็20 ล้านอะไรกันเนี่ยโค้ดรีดีมฮะขอรีดีมก่อนน่าจะเล่าเรื่องต่อแหละมี2 เรื่องที่เล่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องส่วนตัวโอเครีดีมสำเร็จ Hey everyone, and welcome to the Genshin Impact version 3.3 special program. I'm your host, Sarah Miller Cruz. ซาร์เวลเลอร์กลับมาแล้ว Genshin Impact. And today I'm joined by Max, the Max. one and only middleman voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately. Yeah, that's true. But to be fair, it's a really cool fight. It's a really cool fight. คือไฟว่ะ I ใช่ know. ฉันรู้ I'm ไงก็ super ตาม excited to have the ตื่น chance เต้น to มาก share ที่จะ come มี in โอกาสที่จะ contact ได้ with everyone. พูดกับทุกคน What did you all think about that คิด choice? เกี่ยวกับเทเลอร์ Okay, so Uh, I definitely saw Erminsul in there, and I Erminsul am really excited to find out Tintin. more about it. กับมันว่าอือฮึ Yeah, that trailer had everything. It had everything. It had action. It had drama. It was Action, lighthearted, drama. dramatic. Yeah. Dude, I'm just super stoked for everyone to see Scaramouche's like backstory. I'm super excited. แบ็กสตอรี่ของซาร์มุด Well, speaking of that, following the story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question Custom Nahida everyone's เหรอ wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, for sure. And there's quite a story behind that. If you're interested, then be sure to play through the Archon Quest Oh. interlude chapter in version of Gen เควสหลักด้วย So much to learn in this quest. Intro chapter Out. Oh, Um, come on, man. You can't just leave everyone Intro hanging เหรอ like แปลว่าอะไรวะ that. Some hints. บทสลับฉากเหรอ Please, please. All right. How can I say no to a cute Chibi-Ito? You can't. Here's a little preview from the การ quest. ปลุกผันของปฐมกาลใช่ป่าวะ
We ran into two people at the academia today talking about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. ทาราสุนะ The information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. At least that's what they thought. Well, they guessed right about one thing. Tatarasuna was sabotaged. เกี่ยวกับทาราสุนะเหรอ Pretty rad. Wait, why are they talking about Tatarasuna? I guess we'll have to see. บทสลับฉากจริงด้วย See the Traveler, Nahida, and Scaramouche all together so peacefully like that. Yeah, but in แต่น่าจะมีเงื่อนไขคือคนต้องจบทรงเบโลฉากที่5ซึ่งเอาจริงก็ถ้าเป็นอนาคตใช่อาจจะเล่นในเรื่องหลักก่อนแบบจบในเรื่องฟอนเทนมาก่อนหรือจบในเรื่อง So obviously Nahida เน็ตได้มาก่อนแล้วค่อยมาเล่นอันนี้ก็ได้อันนี้เควสระยะยาว Yeah, totally. ที่สามารถเล่นตอนไหนก็ได้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จะโอเคเหมือนกับเควสเลเย่แหละเราจบเป็นนาซับไปเยอะแต่ก็กลับมาเล่นเลเย่ได้หรือจะเป็นมือใหม่ที่เล่นเลเย่จบเลเย่ก่อนแล้วก็มาต่อ2บทสลับฉาก2บทได้ซึ่งผมพูดได้แบบว่าดีทั้งคู่ I know I'm not the only เรื่องนี้น่าจะดีเหมือนกัน about what happened. I mean, it looks like he's really changed a lot. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in-game. I mean, it's better to explore the storyline without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Okay, we'll leave the rest for travelers to discover themselves. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3. So let's talk about that. I'm sure many of our viewers are curious about his talents. Heck yeah, sure thing. Let's have a look at the Wanderer in combat. There's no need to exchange pleasantries. It's rather pathetic to force a conversation just to occupy silence. แปลว่ากับลอยอะไรวะ Wind rises. Wind rises ชุบเตะกากาศลอยขึ้น Bow your head. Bow your head แล้วก็ส้นตีนพิทักษ์โลกนี่ All right, Patrick, you're up. เขียนท่าดีวะ The Wanderer for us. Sure thing. The Wanderer is a catalyst user and has an animo vision. จำเต็มปกติ He uses wind blades to perform Wind blade ranged ชา normal ตี attacks. Wait a second. Wind blades? Not the same as the Traveler's wind ไม่ blade. เหมือนวินเบดทาวเวอร์เลย So, จ้ะ as everyone probably already noticed, the Wanderer can hover in the air when he casts his elemental skill. Upon using his elemental skill, he will first deal AoE damage before leaping ทำ AoE damage and entering a hovering state. So while hovering, the Wanderer's normal and charge attacks will be โจมตี converted ชา into ตี Kugo Fushudan and Kugu Tofukai respectively. The damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack damage. แต่ก็ต้องระวังว่ามันจะหมดเอา will not consume stamina. And มันมีสถานะของมัน hovering for ใช่ a certain duration. คือถ้าใช้สิ้นเปลืองไปอาจจะหมด I know, right? But he can't stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes เนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ to จำกัด maintain his hovering ถ้า state. เกิดใช้เยอะไป which is มันจะหมด the เอา meter you see on the screen. Even if he doesn't move or attack, hovering will still consume Kuguryoku points. Okay. So this mechanic works a little differently than our typical stamina meter. แต่ชอบตรงที่ว่าสกิลท่ามัน quality of life มากอะ Hovering in the air. มันสามารถไปที่สูงๆได้ Kuguryoku points rather than stamina. So, for แต่ example, sprinting มัน in ดี the อะ air will consume additional ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ย้ายมีนะ to accelerate เพราะแต่ mid-air. ว่า quality of life สำคัญ Sprint button will cause เพราะคอนเทนต์เนี่ย point มัน consumption to maintain มันเล่นอะไรก็ได้จริง So, ถ้าเป็น this คอนเทนต์ effect ยาว replaces ๆ default เล่นอะไรก็ได้แต่ jumping เราจะเล่นแบบ adds extra Kuguryoku points ส่วนใหญ่เราจะหาพวกที่แบบ Holding ตัวทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยในชีวิตประจำวันอย่างเควสรายวันเนี่ยเย่อหลันคือเดอะเบส อันนี้ก็ดีเหมือนกันเวลาสำรวจโลก running แบ out บ of points ไปที่สูงก็ปีนไปแล้วก็ปีนไป Oh, okay. So travelers มันดี need อะ to plan their actions while มัน hovering. จะเทลคาสให้แล้วคาสว่าปีนแบบกระโดดปีนแล้วก็โดด แต่นี่ก็ปีนไปสูงไปแล้วก็ปีนไปเลย If it contacts hydro, pyro, cryo, or electro, that instance of the skill will receive a corresponding buff effect depending on which element was contacted. So, for example, increasing มันตีกระจายท่าอะไรเหมือนจะได้ attack, crit rate, or จะ restoring the ยืดเวลาของ stamina สกิล E คงอยู่มั้งไม่รู้ดิ charge attack.
The Wanderer can have up to 2 different kinds of these buffs simultaneously. Ooh. Oh, look, check that out. Part of the halo behind him changes color depending on the buffs you get. So travelers will be able to easily understand what effects the Wanderer currently has. I like that. It's helpful and still looks ไม่แน่ใจว่ามันใช้อันติเท่าไหร่ So after แต่ถ้า unlocking เป็น 80 ก็จะไม่แปลกเท่าไหร่ Gales of Reverie, แต่คิดว่าไม่ใช่อ่ะ is in the hovering state. มันจะใช้ 60 ไม่ก็ 40 มั้งเพราะว่าอันติมันแค่แบบส้นตีนอย่างเดียวอ่ะมันไม่น่าจะเวอร์วังลังการ allowing him to sprint midair without consuming Kuguryoku points. Additionally, this buff effect will fire wind arrows to attack the enemy. Ooh. Oh, dope. I'm sure extra buff effects like that will go a long way for players when they're in combat. Yeah, for sure. And if you've noticed, there is a colorful aura of light around his body to indicate when that buff effect is triggered. I saw that. That's pretty cool. I love all the detail they put into the Wanderer. All right, this brings us to the Ante. Wanderer's elemental burst. Yay! So, Fight similar place upon unleashing his burst, he compresses the atmosphere and stomps it down toward the enemy. So, travelers should note that if the Wanderer is in a hovering state when he unleashes his burst, then the hovering state Oh, will end ใช้ในการอากาศได้ผมชอบว่ะ after the burst is completed. Okay, this stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. I know, and it actually suits his character. Mm-hmm. Yeah, I can't help but agree. Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. This is an Oh. interesting one. The Wanderer can decrease the Mora ความเร็ว required การโจมตีเพิ่มก็จะเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้สกิลธาตุ You can never complain about saving more, huh? Am I right? Okay, Huh? that's true. มันไม่ทันว่ะ All right, now that we've seen the Wanderer, let's move on to the next new character. เป็นคริดดาเมจ Are ซะ you ด้วย ready? I'm ready. Yay! What did you say? ฟอร์ซัน I'm old now, so every other phrase escapes my ears. Try calling me Madam Farozan, and I'll see if I can pick that up. Oh. What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based เอาออกหน่อยครับ the base layer design of elemental monuments? Huh. Wait. Did you forget to call me Madam Farozan just now when you asked your question? Whoa. What? โอเคขอบคุณครับ There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age. Oh, she sounds gosh. sassy. Yeah, and smart too. She seems so awesome. She's fun. ขออ่านอาวุธแป๊บนึง I wonder what her skirt's made I of. know, the design is ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 10% really detailed. I หลั love ง it. จาก So เมื่อเราใช้สกิลธาตุแล้วก็ตีโจมตีปกติ actually an old person? Like, where's my หลังจากใช้สกิลธาตุ Well, โจ she's มตี not ปกติจะเพิ่มขึ้น 4.8% ทุกๆวินาทีเป็นเวลา 14 วิ หลังจากตีโดนจากการโจมตีปกติ But let's สร้างความ call เสียหาย her ดาเมจจากการโจมตีปกติเพิ่ม Okay, you know 9.6% ทุกครั้งติดเกอร์ทุกๆ 3 วิ Yokai can ส่วน also ที่ take a really long 48% time too. That's right. Yeah, no. And speaking of กดสกิลธาตุ traveler's อัน age นี้ also กระดิ่งนะ kind of mysterious. สื่อเวทมันอะ That's ยิ่ง true. ตีปกติ It เยอะ looks ยิ่ง like all of our ยิ่ง characters are intriguing. normal attack จะแรงขึ้น But it's safe to say that Faruzan is way older than most โอเค people in Tibet. แล้วตัวอะไรใช้บ้างสื่อเวทตัวอื่นที่ตีปกติไว้ด้วย Academia's Haravatat Darshan and has ที่มี been ส a กิล hero ธาตุ which ผมนึกถึงหยาดเฟย has ใช้ได้ for over a century. So I bet everyone out there is wondering if she's ให้เขาอ่าน also สกิลไปนะ ผมจะดูอาวุธหน่อย long life. แต่ผมไม่ได้เปิดหรอกผมดูเฉย Lee? No, she's actually just your regular, typical human being. Oh. Well, maybe not so typical. About 100 years ago, Faruzan was an undisputed genius, Genius traveling เลยเหรอ all around Sumeru and solving many puzzles and mysteries. The อา notes วุธ she ใหม่ left behind สื่อเวทที่มันใช้ eventually ดี became the basis of mechanical research for ที่ later โจมตีปกติ generations. ด้วย Oh, she แต่โจมตีปกตินะชาร์จตีเหมือนจะไม่ได้ But later, she accidentally stumbled into some ruins while trying to solve a puzzle. ใจเย็นเดี๋ยว There, she encountered some strange phenomenon which stopped her from aging and was trapped there for nearly 100 years. She eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. Can you imagine being trapped in a puzzle for 100 years? Wait. So that's how she's been hairbod for over a century. Yeah. And even now, she still has the pride of a scholar in her heart and is a very คาตาลิสใช้สกิลธาตุโจม It's ตีป just กติ that after being separated from the world for so long, she's kind of fallen behind the times มาข้อ now. มูลก่อน Oh, hey, I get what you mean.
she was once a proud researcher in a niche field that has become unpopular กิ after ซ่าบาบาร่าเจนนิง So, is คลี she มอน still โอ้ completely dedicated to her field? ไม่มีเลยอ่ะ She often tries using her ที่ใช้ตีปกติแล้วมันจะเวิร์กอ่ะ drumming up support เพราะคาร์บอนนี่คือตีปกติอย่างเดียว However, I think เพราะที่เหลือที่ตีปกติมันไม่ค่อยมีไม่จะเป็นหยาดเฟยหรือว่าคลีแต่สองตัวนั้นจะเป็นชาร์ตตี Yeah, sounds like she's quite มีหยาดเฟยกับคลีแล้วก็เจนนิง Okay, so now ลิ that ซ่า we've covered her ลิซ่า backstory, พอใช้ได้ why don't we take a look at ยา Faruzan's เอะ ability ไม่เลย in โค combat? ปิก็ do it. Fight, Chơi fight, chơi. fight, fight. ยังไม่ได้ดิโคมิยิ่งมีแล้วใหญ่ 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules. ถือซิงเลดวะ Dare to mess with me? ยิงแล้วก็รวบ Have fun with this gift. I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes, there's so much geometry, and I took geometry. It looks so cool. Ah, yeah. So Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage to enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. เริ่มทางอื่นแล้ว So กู she can clump enemies together. And there's also another thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of ก็เร็วอยู่นะชาติ and อ่ะ if the attack hits an enemy or ally member, it'll apply a mark and create a vortex after a short delay. Okay. So it looks like there will be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be amazing to try hitting teammates with the arrow in co-op mode and have them charge into the enemies to group them all together. I'll have to see who wants to try that with me. After unlocking the talent Impetuous Flow, the ได้ time เริ่มได้เลยว่ะ fully charging Faruzan's next shot will be reduced, and the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. In her สตันเวท element, เอ้ยรถ she สตันเวทบ้าเลย deploys a polyhedron and releases a Satan lom. whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will ทำ3 รอบ continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. Yeah, 1 minute she's here, the next she's gone for 100 years. Bada boom! No. Bye. Nyah, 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 nyah. Even Sino's jokes are funnier than that. It was pretty funny. All right. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. Sure. When the whirlwind pulse hits opponents, it will decrease their animo resistance. It will also apply an Satan lom. animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. Travelers should note that the effective range of this buff is quite large, and it's not just within the whirlwind pulse itself, so there's no need to go chasing the polyhedron. After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy, the damage will increase based on Faruzan's base attack. This effect can only be triggered once for a certain duration of time. Oh, so it seems she'll be เป็น the ตัวบอล sole ดาเมจด้วย Yeah. Totally! And as a researcher of mechanics and puzzles, Faruzan has taken it upon herself to explore many ruins, with her travels taking her all across Sumeru. Her exploration talent โอ reflects เค it, and she gains more rewards when dispatched on a Sumeru expedition. ถือว่าโอเคพาสซีฟนี่ดี I'm sure no other mentor in Haravatat has 100 years of experience in solving puzzles. Yeah, I gotta say that's pretty สำรวจ 20 หลุมได้ของเราเพิ่มเติม So, 25% the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That is a good question. Let's talk about the upcoming event wishes. In the early part of version 3.3, the Wanderer and Arataki Ito will be available via their own event wishes. Faruzan will also be making her วันเดอร์เลอร์กับวิโตะตู้แรก In the later part of version ตู้ที่สองเป็น we'll be Raiden seeing กับ rerun Ayato event wishes for both the Raiden Shogun and Kamisato Ayato. And last but not least, the new 5-star catalyst, Gading. Tula's Remembrance, will be appearing in a new weapon event wish. ทุเรศทุลา That's not เอ้ย all. ทุเรศทุลา 3.3, Remembrance. new artifact series will become available. So travelers should be sure to check out the corresponding domain. Woo! More artifacts! All right. ก็อาร์ติแฟกต์ใหม่ Travelers will have fun เนสเซอร์ experimenting พาวิเลียนกับ Flower of Paradise Lost Okay,
We've already talked about a ton of new content, so why don't we take a quick Animal break damage เมื่อโจมตีชาร์จตี Sounds ความเร็วในการโจมตีชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีเพิ่มขึ้นโอเคเฮ้ยชอบตรงนี้อิโตะกับเฮโซเดี๋ยวเข้าไปอ่านอาร์ติแฟกต์แล้วกันพิมพ์รีดิชั่นครบแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเขาอ่าน redemption code แป๊บหนึ่งเปิดแอปอะไรวะอ๋อเพนขออ่านอาร์ติแฟกต์แป๊บหนึ่งDesert Pavilion Chronicle วางแสงอาธาตุลมแต่ว่าเซนเมื่อโจมตีปกติใส่ตัวละครที่สวมใส่ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 10% ขณะโจมตีปกติชาร์จตีทุกโจมตีดาเมจจะเพิ่มขึ้น 40% หรือดาเมจพลังโจมตีโอเคแรงขึ้นแล้วก็นี่เรื่องหลักเรื่องกิจกรรมI can already see a dark aura surrounding the two of you. If you carelessly go running into the event, all it'll take is one little misstep, and the darkness will swallow you up. Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. This is your last chance. I'll count it down. 3, 2, 1. Welcome to the test of courage. Enter at your own risk. That was pretty interesting. Yeah, I mean, it is a test of courage, so I'm sure there'll be some scary stuff going on there. I ain't scared. Anyway, to successfully clear this event, we'll be facing a series of little tests. Ooh, what's this? Tests, you say? Yes, that's right. นี่ Word อา has คิด it สูต that ร if you เขียน walk บน around อะไร with สักอย่าง courage, you might find yourself encountering a special sort of game. We've already got the rules down, so I'll do a quick introduction. Basically, อะไรวะเนี่ย travelers will have to เฮ้ย control a อะไรครับเนี่ย bounce ball and use เฮ้ย snowball effects เป็น to ก็ได้เหรอ break as many อ๋อ bricks as เป็น possible. เปลี่ยนท่าด้วย Okay, I'm liking this one. Seems pretty เอ straightforward. อ During the เฮ้ย game, เจ๋งว่ะ travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. อ๋อเฮ้ยแปลกว่ะ Elemental reactions. Yeah, we can control the character เฮ้ยมีแข่งด้วย using the bar. When the character we're using is either โอ้ช็อตโอเวอร์โหลด hydro, cryo, or electro, the corresponding element will be applied to the bar. By switching characters, you เขา can พยายาม change สรรหา the ว่ะ element of the bar. Okay, all the pieces are falling in place now. The bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own elements. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Yep, you nailed it. The bar will add the element corresponding to your character. Besides triggering reactions the way you just mentioned, if a skill ball is already infused by an element and it hits the bar, it will also trigger a reaction, causing the skill ball to have some additional effects. When preparing your แล้วก็ team, วัดได้ you can equip modifiers to receive various buff effects, which will help you successfully clear the challenge. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board, and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. ยิงได้ Travelers can utilize this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. It's like a bonus attack. Oh, Yeah. sweet. So, travelers will need to select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for ปุ่ม rewards. GF Correct? That's ปุ่ม GF ว่าแต่ travelers will have the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. Oh, looks like a lot of fun. Yeah, super fun. Yeah, in addition to this minigame, จะก็อาวุธใหม่ the Test of Courage storyline will also contain more Chocobo. challenges. Travelers will even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. All right, let's move on to our next event. Okay, so next up, we have a เป็นต่อ race ไป event called Across the Wilderness. ปาเป้าเหรอ Your objective
collecting balloons. เฮ้ย I don't know. Seems like the Wanderer's abilities เกิดลูกโป่งว่ะ might be real handy here. I know, right? So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly better rewards. So, during the challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. So, ใช้สกิลทันเลยไม่ได้ assemble the right team ฝีมือ depending ล้วน on the traits and terrain of the challenge area. Oh, interesting. interesting. Yeah, so travelers can also use something called the Wilderness Compass to obtain various buffs. มีบัฟด้วย Include enhanced jumping capabilities, increased movement เพิ่ม speed, สกิล or unlimited stamina, etc. However, you can only claim one buff during each challenge. แต่ได้บัฟ You เดียวนะ must consume blessed energy to use the compass and gain the selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons. คนที่ได้เร็วอ่ะมึงทำอะไรกู Of your search for wilderness balloons. The other kind is sonar balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. มีปอกกระโดด That's awesome. So there will be 5 stages available for this event, and travelers will need to ถ้าเร็วหมดก็ได้ consider the conditions อ๋อ and terrain of each stage to come up with the best way to complete it. Also, travelers may team up in co-op mode for สาร challenges. ใต้ดิน Ooh, more chances to play together. I love it. Yeah, same. Okay, let's move on to our next event. Everyone's ต่อไป favorite game of hide and seek is back. อ้าว Vintage Trace event. ทำไมเร็ว It's going to be another co-op event, and I, for one, am super excited for it. There's nothing like a good co-op. Many of you might already be familiar with this event by now, but there have been a few changes. Let me introduce what travelers can expect to see this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek. And then... Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never seen this event before. So why don't you start with some of the basics? Right, good point. Okay, let's start at the beginning then. This is a game with a long history in Mondstadt. Travelers will be split into 2 different sides, the rebels and the hunter. You will need to use skills and master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter is to capture all the rebels, while the rebels run or use other means to keep themselves from getting caught by the hunter. Okay, that's straightforward enough. So, what else you got for us? Well, some travelers may remember playing as the rebels and getting caught early in the game. Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match even in observer mode. Ooh. Yeah, it's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be seen by ได้ others. ช่วยได้เหรอ You'll receive the illusory beacon skill. This skill will allow you to place a random beacon to confuse the hunter. If your beacon successfully tricks the hunter and is destroyed, then the hunter will suffer an obscured vision effect. So even after you've been captured, you can be like a little ghost trying to help คือช่วยชนะดี by disrupting the hunter. Yeah. That's pretty fun. And at least you won't have to sit there and just watch the rest of the match anymore. Exactly, but what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the rebels. อินเทอร์เน็ต Hunter will now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it will be destroyed and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing Hunter, you'll probably love this. Oh yeah, you definitely should. The skill rebels used in previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an อะไรวะเนี่ย all-concealing beacon. คอนเซ็ปต์เบคอน This skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? Yeah.
Yeah, so even if you end up being captured by the hunter at the start of the game, you'll still be able to คือ participate. หายตัวในที่ที่กำหนดในวงเล็ก Did I mention primo gems and other rewards? The good stuff. So be sure to check it out. Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. Okay, our next event is a combat-based event. Time for some combat! Whoop, whoop. In a forbidden place warded by dust and ๆ sand, มิสเตอร์เรนเจนเดมอนแซม mysterious foes have assembled lines of ก็ fortifications ดันเจี้ยนลึกลับเหมือนเดิม stop your coming. Ooh. That's right, a new edition of Misty Dungeon will arrive in version 3.3. Stoked. Sweet. But this time around, there will be a total of 7 trials with different themes awaiting you in the Misty Dungeon. Each has a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, มันเปรี้ยว if วะ it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different, so be sure to check the objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, สุดท้าย version 3.3 ใน will level 4 also have leyline overflow events. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. อันนี้ไว้ตอนท้าย That'll be great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. And even if you don't need those resources now, it's always good to stock up and have more on hand, am I right? Yeah. So, travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's limited time events, version 3.3 will also be adding a new permanent game mode called Genius Invocation TCG. Genius Invocation TCG! CCG But before we get into that, let's take another quick break and enjoy a redemption code! Yay! Slap that code on the screen! มีระบบไพ่ไปแล้วเฮ้ยเลมชันคอสซัสเซฟโฟขออ่านดูอันติแฟกก่อนแล้วกันอันติแฟกแรกDesert of Holy Chronicle เมื่อชาร์จโจมตีโดนศัตรูคนสวมใส่จะได้สปีด 40% โดยที่โจมตีปกติชาร์จจะกระตุ้นโจมตีเพิ่มขึ้นดาเมจเพิ่มขึ้น 40% อีกอันหนึ่ง Flower Paradise Lost ชนธาตุ 80 เมื่อทำ Blue Micro Bloom และก็ Burgeon Action Blue Micro Bloom ปลุกเร้าดาเมจจะเพิ่มขึ้น 40หลังจากใช้ Trigger Bloom สารพวกนี้จะโอกาสที่ว่าสิ่งที่จะเกิดเป็นทอยเปอร์อิสแตกลัสสื่อจะแตกเอฟเฟกต์ใช้ได้ประโยชน์สาม In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs or battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. What a name! It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me or does that kind of sound like the plot to a light novel or something?
you're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing the game. So while you were telling us about the story, I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game Duel. that uses a constructed deck of cards Duel เลยเหรอ against an opponent. The objective is to defeat all of your opponent's character cards. That's right. Also, there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay, so it shouldn't be too hard for players to get the hang of. Right, I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. So when a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then you can switch to a character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. Wait, did you guys notice that there are even monster character cards? Can we even make a deck of, like, just the monsters from the game? You're really getting into this, Max. Heck yeah, I am! I like card games! Who doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of the deck. You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental dice required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So for example, a Pyro character like D-Luke needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, and support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player experience, which will increase your player level. As your level increases, you'll be able to challenge more characters and NPCs. By completing challenges, you may earn lucky coins, new cards, or other rewards. Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving illustrations, right? That's right. All character cards can unlock a dynamic skin. After unlocking that, there'll even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. แล้วก็เดิม And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. ขอบได้ After reaching a high enough player level, you'll even unlock a matchmaking mode. So be sure to give it a try. Travelers should note that playing against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. So you can relax. It's all just for fun. Okay, that's everything we have for Genius Invocation TCG, and that brings us to the end of today's special program. Oh. So, what did you think? Why does it have to be over? There's so much that this version has to offer. Yeah, I can't even take it all in right now. I'm just super stoked to be part of this. I think I just gained some Kuguryoku points just doing this whole thing. Man, the new characters look cool. I know, what about Scaramouche hovering? Like, that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome. And I cannot wait to play in some of these events and mini games. I'm super excited. This was so fun. I'm really glad that we got to do the special program together. I'm so happy I got to come back for another special program. This is my 3rd time being on one of these, and I can't wait for number 4. I'm counting. I'm so happy. This is my first one, so thank you for... อ๋ออันนี้มาครั้งที่ 3 แล้วนี่ครั้งแรก Yes, Doesn't it I feel good to honored feel be นี่ไม่ได้มานานแล้ว You feel special? I really do. Thank you. Well, I think this is the end of our special program. So I hope everyone enjoyed it, and we'll see you in game. Okay, bye. Bye. Okay, bye, everybody. Bye, everyone. See you later. โอเคไลฟ์ก็จบประมาณนี้
It's time to duel นะมารีแคปเดี๋ยวรอสักครู่เก็บไว้ก่อนแล้วกันเชิญเริ่มมา2 ทุ่มอันเนี้ยเปิดเพลงอะไรเดี๋ยวนี่กันรอยเท้านักเดินทางมาดีแคปดีกว่ามีอะไรบ้างผมเปิดหน้านี้ก่อนอาร์ติแฟกต์ใหม่ Desert Powered Oracle ได้แล้ววะโบนัสลม15แล้วก็เมื่อชาร์จโจมตีใส่ศัตรูผู้สวมใส่จะได้รับบัฟสปีดเพิ่มขึ้นมา 10% ในขนาดเดียวกันก็จะได้ดาเมจจากการโจมตีปกติชาร์จโจมตีและทุ่มโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 40% เวลา15 วิปลชาร์จโจมตีก่อนมันเขียนเลยว่าเมื่อชาร์จโจมตีโดนศัตรูเท่านั้นถึงจะได้รับบัฟนี้มาเป็นเวลา15 วิพงศาวดารสาดาเซซายกับดอกไม้สองสวรรค์ที่หายไปอันที่2คือ Flower Paradise Lost 2 ชิ้นชำนาญธาตุ80แล้วก็4 ชิ้นเมื่อเกิดบูมไฮเปอร์บูมและเบอร์เจียนเลคชั่นของตัวละครที่สวมใส่จะเพิ่มขึ้นวงเล็บว่าคนปิดนะน่าจะเป็นคนปิดต้องเป็นคนปิดเท่านั้นอย่างไฮเปอร์บูมอย่างไรเดนไฮเปอร์บูมหรือชิโดโบยโปรบูมใส่ได้หรือแผดเผาก็เป็นโทมัสใช่ปะที่มันเบอร์เจียนเป่งบานแล้วก็บูมเนี่ยอันเนี้ยคิดดีๆว่าใครเป็นคนปิดเพราะมันไม่ง่ายเพิ่มขึ้น 40%แล้วก็หลังจากที่ทริกเกอร์บูมไฮเปอร์บูมหรือว่าเบอร์เจียนเนี่ยเขาจะมีโอกาส 25% สำหรับเอฟเฟกต์ที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้แต่ละกองนี้ใช้เวลา10 วิสูงสุดอีกกองใช้เป็นครั้งเดียวต่อนาทีเท่านั้นแล้วก็ทำงานได้ด้วยไม่อยู่ในสนามอันนี้ผมงงว่ะมีโอกาส 50% ที่จะได้เอฟเฟกต์เหมือนได้ดาเมจเบิ้ลปะเป็นเวลา10 วิสูงสุด10แตกอันนี้ผมงงว่ะเหมือนทำปฏิกิริยาปุ้มไปแล้วแล้วก็โอกาส 25% ที่จะเกิดขึ้นอีกรอบมีเกิดขึ้นอีกรอบทริกเกอร์1 ครั้งต่อวิแล้วก็ใช้งานได้ดูไม่หยุดอาจจะดีขึ้นแหละแต่ผมอาจจะงงอยู่ถือว่าหน้าฟาร์มอยู่แหละค่อยว่ากันทีหลังครับใช่ขอบแบบนี้ดิขอบนี้แหละมาใช่ปะไม่ใช่ดิ
เคภาพแตกช่างมันโดนเซฟไปเข้าเกมดีกว่าอาร์ติแฟกต์ต้องเป็นคนปิดปฏิกิริยามีไรเดนไฮเปอร์บูมโทมะเบ่งปานน้ำกับพืชที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนปิดในดาบปิดไหมหรือว่าไม่รู้ดิแต่คิดว่าไม่ค่อยน่าฟาร์มส่วนไอ้สี่จะปกติต้องชาร์จโจมตีก่อนซึ่งมันก็ทำได้แต่ไม่รู้ว่าเวอริเมียนกับ4โจมตีปกติเนี่ยมันจะ4โจมตีธรรมดามันจะแรงขึ้นหรือเปล่าเพราะมันให้สูง40%ให้40% 15 วิซึ่งมันเพียงพอแต่ส่วนตัวคิดว่าสีลมแหละวงเล็บตัวดีบัฟอะตัวที่มาแป๊บตัวบัฟอะแต่ถ้าเป็นเซียวอาจจะตีบ้างแต่ย้ายเวอร์ลิเมียนแหละเวอร์ลิเมียนของดีแต่ฟาร์มนั้นก็ใช้ได้ไม่กี่ตัวแต่นี้สี่ลมโจมตีปกติมีเฮโซแต่เฮโซความแรงก็คือสิวธาตุไม่นับไม่ค่อยมีอ่ะไม่น่าฟาร์มแล้ว ถ้าฟาร์มสกัดเวอร์ได้แต่ฟาร์มตัวอื่นที่โจมตีปกติชาร์จตีลงก็มีแค่เซียวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาฟาร์ม2 ลุมก็ได้เดี๋ยวจะเข้าเกมแล้วก็เล่นจบไปชิมิยะหน่อยผมอีพังไปแล้วครับขอบคุณครับไปเลยโอเคฟาร์มรายวันต่อชีวิตนักผจญภัยก็ประมาณนี้แหละคือพอเล่นนานๆไปใช้วันเล่นนานๆคือมันจะลืมเปิดอันนี้นี่หว่าโอเคค้างไปแล้วนี่โอ้ตัวอย่างมาแล้วอ่ะมันเขียนว่าสลายตนะรูแจ้งสับสินล้วนสุญญตาแม่เจ้าภาษาไทยจะอ่านยากเลยอ่ะแล้วก็มีรูปลิกเกอร์หน้าหมอไอเวนนั่นเลยครับปัญหาเบื่อจิเต้าเต้าเต้าไอเวรเนี่ยเยอะทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นแบบวานเดอร์เลอร์เดลสคาราวุธอะสคาราวุธอาจจะประโยชน์สูงกว่าแบบอีไปแล้วก็บินไปคือหน้าเปิดสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้มีตัวละคร DPS เยอะหรือว่า DPS ยังน้อยอยู่หน้าเปิดแน่นอนเพราะว่าแค่อัดทำประโยชน์ใน Open World ผมก็เชียร์แล้วอะ
เอียผมเจ๊งไปแล้วนะกดยกเลิกซิหาสมทบคีย์บอร์ดใหม่อะไรวะนี่ Just wait for a little. เจ๊งเตะยับด้วยแล้ว Here comes the catch. จะทุบคีย์บอร์ดทิ้งแล้วจิเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวไปลมก่อนเดี๋ยวพัดลมบอก CPU 90 องศาคมครับข้ามสวะ Just wait for a little. Share my knowledge. ตกเป็นว่าเลยไม่น่าสิ่งที่นั่นแหละใช้คำว่าเชี่ยแล้วฮัลโหลฮัลโหลเต้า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 พี่ครับมันอยู่ไหนครับพี่ครับผมต้องปีนทางไหนอ่ะปุ่ม W ใช้ไม่ได้แล้วครับนี่แหละสดชื่นพี่ผมอยากลงโอเคไม่ใช่ตอนที่อยู่โทษแล้วทำไมต้องเป็นเควสต้องเตะนี้ด้วยโคตรเกลียดเลยเวได้ขอร้องง่ายๆกับหน่อย
อันสุดท้ายโอเคหามาได้อ่ะห้องชาชื่อเยอะสุดอโมตะมัวเนี่ยกำแพงป้องกันเกลือ กันเกลือครับดูยอสอะไรวะคีวะครับอ้าวกิโลอ่ะไม่รู้โว้ยมันตบมือให้กูตบมือให้ไหมฮะวัดมาตบมือให้เราช่วยไปไหนพอเนี้ยเฮ้ยพี่โอ้โหเสร็จแล้วนี่เราเสร็จแล้วไม่เล่นแล้วพอตัวไหนเสร็จผมก็เลิกเล่นอ่ะจริงๆก็เลยแล้วสมชายเราอ่ะโดยทั้งหมดก็หมดตัวแล้วครับหมดตัวแล้วจริงปะเล่นอย่างอื่นต่อแล้วกันครับไม่เล่นอะไรอ่ะใช่ต้องเล่นนี้แต่ก็ไม่อยากอัพของเลยอ่ะผมแบบเราต้องอัพวะเพื่อความเก่งแต่มัน8แล้วอ่ะมันเวอร์แล้วอ่ะนี่เราเต็มแล้วจ้าเปลี่ยนเป็นของที่โลดีกว่าระบบบงกฎไม่เจ็บที่ฉันใครจะเข้าใจเฮ้ยคนละบงกฎนี่โลบงกฎอันนั้นฟรีบงกฎต้องเอาตัวที่ทำทุกอย่างมันจบไวตึ๊ดแกบักไอ้ฮะอย่าปัญญา
ใส่โกซะแล้วจะตีเชื่อข้างนอกมันเหมือนมีเสียงตุ้มขึ้นมาเตะเลยเพลงเขาเลยเพลงใหญ่ I see everything. The Temple of Wisdom. Here comes the catch. Gotcha. Now you shall perish.เกือบแคสแล้วเกมIllusion shattered. Everyone hold hands. Make yourselves at home. Stars, shine for me. Not enough. Things are about to get dicey. Busted. Inazuma shines eternal. ตายมาแล้วเอ๊ะมาแล้วก็เลิกเล่นมันไม่อ่านแล้วอ่านซับไทยเร็วโอ้เดี๋ยวไปตรงนี้ไม่เป็นไรต้องหาปะอ๋อน้ำร้อนก่อน
ร้อย This realm. 47นี่โลเต็มแล้วจ้าไม่เล่นแล้วรีเลย์เดทแทนแล้วกัน If you ever. เอาตัวที่แบบเคลียร์ออบเจกตีฟไวๆอ่ะผมได้ชอบเล่นแบบนั้นนี่ก็จบยังไม่จบเนอะนั่นแหละอยู่นี่ว่าตัวนี้บักเลยไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไร เอ้าฉันลงไปแล้วเนี่ยลงไปแล้วโอเคไม่มีเพลงตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อแล้วไม่ใช่คนตกแต่งบ้านตกแต่งตามคัสตอนที่เขาสร้างมาแต่ก็ยังทำไม่เสร็จเลยเพราะไม่ค่อยได้แบบลืมเข้าอ่ะจนมันเต็มอ่ะลืมคอนซี่เต็มแล้วหมุนทรัพยากรไม่ทันแล้วมันได้เยอะกว่านี้ยังไงแล้วก็เอาเฮ้ยบาลานซ์ This realm. แล้วก็บาลานซ์กันมันไม่ได้แย่เลยแต่แค่รู้สึกว่ามันซื้อไม่ค่อยพอเนี่ยมันได้แค่แบบ3อันเนี้ยที่ผมซื้อประจำแล้วก็เศษตังค์นิดหน่อยเนี่ยแล้วก็รอไปวันนี้ว่าอะไรวันศุกร์เสาร์ที่ทันอยู่แต่ของพวกนี้ผมแทบไม่ได้ซื้อเลยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรจะหวังไม่ทางแม้จะเป็นครั้งที่มันมีบั๊กแล้วมันแจกอะหมดครับเพราะซื้อของพวกนี้แหละไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเลยมันบั๊กตรงมันสร้างอะไรไม่ได้ก็เลยแจกไปไปปิดเกมตรงไหนดีวะ I got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again. โอเคเป็นอย่างนี้แหละเวลาเป็นเกมก็อยู่ตรงนี้ตลอดโอเคแล้วก็อัลเทอร์เนท F4 เลิกแยกย้ายแล้วก็แต่จะดูเทรลเลอร์ตัวท้ายแล้วก็ปิดไลฟ์ไปเลยกันแล้วก็จะฟาร์ม 7K2 ต่อมาดูดิหรือว่าอาจจะมีคอนนิดๆหน่อยก็ได้ A friendly word of advice. Test. ในการประจำความพลาดครั้งหนึ่ง Courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. ก็พอยูเวิร์ด Please be sure to exercise ตอน caution. ตัวแฮ่คือหรอก Were you scared? Who goes there? เห็นปะ So, is there really a ghost ผี room? ป่าเปิดเข้ามาด้วยจริงๆเหรอ Why does Paimon have a feeling that it's staring right at us? Are you Talking to me. น่ามีจริงก็แหละ Jester, I have. เจสเตอร์ที่ใช้ทำงานร่วมมาสำเร็จแล้ว From this day forth, ไม่ว่าจะเป็นมันเดียหรือ Kimono คาบุกิโมโน will cease to ต่อ exist. ชื่อนี้จะไม่คงอยู่ต่อไป Did you really think you would be able? คิดว่าอย่างแต่คนนี้ทำอะไรเกมฉันว่างได้เลยจริงเหรอ Dottore. ตัดทอเล่ ไอ้ Dottore!
In that case, นั่นต่อไป take some ธุระ time ส่วนตัวแล้วนะ ครับ ครับ ผมลืมอีกแล้วครับ A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? Who goes there? So, is there really a ghost around here? Why does Paimon have a feeling that it's staring right at us? Are you Talking to me. Jester, I have completed the task you gave me. เชสเตอร์นี่คือหัวหน้าใหญ่ Day 4th, Balladeer and Kabukimono will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Squall and Fury! You dare to gaze upon me? มาตรงมาที่ฉันเลย Dare to mess with me? Too late for regrets. Have fun with this gift. Scaramouche. คารามุส The mere fact of you นายมีประโยชน์มากนะ แต่นั่นไม่ได้ความว่านายจะไม่มีวันตาย make you indestructible. เทเลอร์สั้นๆไม่นานเคสตุคิโดเดเมเซชิพัด โอเคครับ แล้วก็ได้บุตรมาด้วยแล้วจะเป็นเสือเวทกลายเป็นดาบซะงั้นปัด เอาเถอะแล้วก็อะไรวะเนี่ยเริ่มมอสปฏิกิริยาธาตุได้ด้วยนี่ฟอนโหวตทริอัลมิทเรียนเจียนแหละก็วิ่งเก็บลูกโป่งวันนี้ที่3กิจกรรมที่3แล้วก็วินเทรดอีกครั้งเพิ่มสกิลใหม่2อันเพิ่มสถานที่ซ่อนสกิลปลดที่ซ่อนกับลอกกระดักใหม่แล้วก็อะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ดูเอลBattlefield of Cat Dice like Cards สุดท้ายก็เลไลท์โฟมี5อย่างนะทั้งหมดแล้วก็อาร์ติแฟกต์ใหม่ชำนาญท่า80เมื่อเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับพืชแบบขั้นเวอร์พืชน้ำพืชไฮเปอร์บูมเฉยๆแล้วไฮเปอร์บูมที่ทั้งพืชน้ำแล้วก็ไฟฟ้าคอนกรีตแล้วก็เบ่งบานที่น้ำกับพืชแล้วก็ตัวไฟคอนกรีตดาเมจของมันจะเพิ่มขึ้น 40% แล้วก็หลังจากใช้ทริกเกอร์บลูมหรือว่า3อันนี้จะมีโอกาส 25% ที่จะเกิดอีกรอบซึ่งสูงสุด10 วิ4 สแต็กงั้น10 วิเพิ่ม 25% น่ะทุก10 วิเพิ่ม 25โอกาสทริกเกอร์
แล้วก็ทริกเกอร์ได้ยังไม่อยู่ใน3อีกอันนึงก็ Animal Damage ธาตุลมวันนั้นลม15แล้วก็เมื่อโจมตีชาร์จโจมตีโดนศัตรูถ้าได้รับบัฟโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ดาเมจจากการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแล้วก็ทุ่มโจมตีเพิ่มขึ้น 40% 15 วิแล้วก็อาวุธเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็โจมตีปกติแรงขึ้นโอเคเนื้อหาก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอเก็บแคปรูปดีกว่าพยายามหารูปไม่ใช่นี้เข้าใหม่อ้าว67K ไปเดิมทุกเดี๋ยวแคปรูปอะไรเดียวอย่างแรกรูปมิโตะแน่นอน อันนี้รูปกิจกรรมมิโตะใหญ่ก็มิโตะอีกแล้ว and to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. นี่คนเลยท่อโอเคได้แล้วหนึ่งSo please, be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? เดี๋ยวค่อยแคปก็ได้อาจจะไม่ค่อยดีอะไรแคปเท่าที่แคปได้ก่อนแล้วกันได้หลายภาพอยู่อีโต้ห้อยหัวเนี่ยใช้กันเติมแน่นอนไม่ต้องห่วง Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Squall and Fury. You dare to gaze upon me? Dare to mess with me? น่าจะรูปนี้รอสักครู่ Have fun with this gift. Scaramouche. The mere รูปแบบนี้แหละHave fun with this gift. Scaramouche. The mere fact of your utility does not make you indestructible. จะสร้างเธอทำลายกันแน่วะอ๋อภาพเลยScaramouche. The mere fact of your utility does not make you indestructible. โอเคประมาณนี้เซฟแค่ไม่กี่รูปแล้วก็เอาส้นตีนพิทักษ์โลกมาด้วย You dare to gaze upon me? เซฟเยอะเซฟภาพเรื่อยๆโอเคได้เปิดภาพที่รู้แล้วกันก็ประมาณนี้แหละโอเคพอละก็
ก่อนไปมันจะมีภาพหนึ่ง Dottore. In that case, I'll take some time for myself.นี่อันนี้ก็มันจะมี4 ภาพหลายภาพแหละภาพซ้อนอ่ะอันแรกก็คือเพื่อนนักตีดาบของคานามุตที่เกี่ยวกับตระกูลคาสนะอันที่2อันนี้ไม่แน่ใจแต่มาจากฟันเทนหรือเซตายาแล้วอันที่3เหล็กช่างตีดาบคนหนึ่งแล้วก็อันนี้อินาสมะจำชื่อไว้ได้อันสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลเดนช็อตกัน In that case, I'll take some time for myself now. Squall and fury. เจ็ดแค่ You dare to gaze upon me? Dare to mess with me? Too late for regret. Have fun with this gift. Scaramouche. The mere fact of your utility does not make you indestructible. ก็พอประมาณนี้ก่อนกันข้างนอกก็ฝนตกฟ้าร้องตอนเหลือเกินฟ้าผ่าโอเคค่อยว่าอะไรกันตัวดูเอลก็ยังไงก็ได้ไปแล้วแค่นี้ไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว